Un'incidente grave in su traballu est capitadu a ora de sa una oje in sa zona industriale de Su Masu. Un'operaju de chimbantaset'annos, Stefano Deiana, est mortu ischertzadu dae unu càmiu in un'oficina in ruga de sas Minieras. Unu collega senegalesu est abarradu fertu e che l'ant picadu in còdiche ruju a s'ispidale Brotzu. Sos carabineris ant aberguadu chi a sos duos operajos los at ischertzados unu càmiu faghende manovra. A su locu est supriu su personale de su Spresal de sa ASL chi at a dèpere cumprèndere sa dinàmica pretzisa de s'incidente e sejare sas responsabilidades. Su presidente de su Cussizu regionale Piero Comandini at imbiadu custu messàgiu a sas famìlias. Su Cussizu regionale est a curtzu de sa famìlia de Stefano Deiana, mortu ischertzadu dae unu càmiu in manovra e a su collega fertu in su matessi incidente. Custa disgràssia torrat a pònnere in primu pianu su tema de sa seguresa in sos cantieris. Sas istitutziones ant su dovere de aprovare règulas chi permitan a sos traballadores de àere semper prus garantzias. B'at unu tataresu iscritu in su registru de sos indagados de sa Procura de sa Repùblica de Tàtari pro sa morte de Zuhair Lamuna, su pitzinnu de bint'annos residente in Arburada, Trento in Tàtari, acatadu mortu in s'aposentu suo dae sos genitores s'oto de Nadale a pustis de àere coladu una note chin sos amicos. Dae sos primos resurtados de sos test tossicològicos fatos chin sa notomia dae su dutore legale Giovanni Sciarrotta, diat pàrrere chi siat mortu pro unu misturu de cocaina, metadone e alcol chi est istadu fatale. Chin sa sètia de eris in Palatu Bacaredda su Cussizu regionale at tancadu s'atividade pro su duamiza e bintibator e como at a torrare in àula in jannàriu. Intre sos provedimentos discùtios sa botzadura de sa motzione de isfidùtzia contra a s'assessore a sa Sanidade Armando Bartolazzi e s'autorizatzione de s'esercìtziu provisòriu de su bilànciu de sa Regione pro su duamiza e bintichimbe. S'annu chi benit, duncas, at a cumintzare chin d'unos cantos nodos de isòrbere, in prus de sa prima manovra finantziària bera de sa 'e bintisete legisladuras b'at de aprovare una riforma, sa riforma de sa sanidade. E abarrat semper in ponte su tema de sas polìticas energèticas. Custu manzanu, difatis, sa presidente de sa Regione Todde e s'assessore de s'Indùstria Cani ant convocadu sa gabina de regia polìticu-istitutzionale Paris a su grupu de coordinamentu tècnicu insediadu sa chida colada at a dèpere agiornare su pianu energèticu regionale. Unu puntu de partèntzia fundamentale a nou sa presidente Todde, chi biet totu sos interessados in sa matessi mesa pro ammaniare unu pianu energèticu e pro cuncùrrere a sa visione nostra de isvilupu e a sas possibilidades chi custu pianu depet dare a sos sardos mescamente energia a prètziu bassu. Su testu chi pertocat s'assentu nou de sa sanidade est zai a s'esame de sa cummissione cumpetente, chi s'at a riunire cras pro intèndere s'assessore Bartolazzi, sos rapresentantes de sas ASL e de sos assòtzios pro discùtere de sos problemas in Sardigna. Apuntamentu in sa sala cunferèntzias de Villa Fanny in Casteddu pro faeddare de Environment, Social and Governance, est a nàrrere ambiente, sociale e guvernu, sos pilastros pro unu benidore sustenìbile. Unu viazu intre innovatzione, sustenibilidade, impatu ambientale, sociale e econòmicu propostu dae Confapi Sardigna. Unu passàgiu obricadu cara a sa frontera noba de s'innovatzione aziendale chi sa Cunfederatzione Regionale de s'Impresa Mèdia e Minore chi andat a passu chin su tempus e sos inditos comunitàrios, abratzat chin contipizu proponende su percursu de sa sustenibilidade a totu sas impresas assotziadas. Giorgio Del Piano, presidente Confapi Sardigna, at sutalineadu chi in una sotziedade moderna custos sun aspetos chi non si podent lassare a còdias. Una parte importante pro sas aziendas pertocat s'ambiente, Depent dare cara a su ciclu de produtzione, a no emìtere tropu CO due, a la limitare. E non si che depent ismenticare mancu de sa parte sociale, chi pertocat siat sa vida de sos dipendentes ma peri sas relatziones chin sos fornidores e chin totus cussas pessones chi an ite fagher chin s'azienda. Una cosa chi si cussiderat pagu in prus e chi pertocat sa sustenibilidade, pro Del Piano est sa regularidade de sos pagamentos a sas aziendas, sena si ch'ismenticare chi est pretzisu a garantire conditziones de traballu sicuras, dande cara fintzas a sa maternidade chi oje pertocat òmines e fèminas. S'agrifood, est a nàrrere su setore agroalimentare, est de importu mannu pro s'economia sarda chi, chin sas barantasemiza atividades dat traballu a setantachimbemiza pessones. De sas potentzialidades galu a espressare de su setore, chi si podent bocare a pizu gràssias a sos disafios de s'innovatzione e de sa sustenibilidade, nd'ant faeddadu custu manzanu in Fonne in s'ìnteri de unu cunvegnu organizadu dae Sardigna Chircas. Semus faeddende de unu setore chi, comente at sutalineadu sa sìndica de Fonne e presidente de Anci Sardigna, Daniela Falconi, s'acatat mescamente in sas biddas prus minores e in sa Sardigna de mesu e chi depet diventare impèllida pro sa crèschida e s'isvilupu de custos territòrios fintzas pro mèdiu de istrategias in rete. Su mundu de s'iscola in custu territòriu est connoschende un'àteru disafiu chi rechedet unidade pro parare fronte e refudare àteras mutzaduras chi diant diventare una cundenna. S'annu coladu in s'artare de su dimensionamentu, Una paràgula azomai galana chi però cheret nàrrere acropare unas cantas iscolas suta una dirigèntzia ùnica, ant sacrificadu sete de sas barantoto autonomias iscolàsticas de sa provìncia betza de Nùgoro, duas in tzitade. Torrende in palas a dech'annos faghet sa situatzione est galu prus metzana, in su duamiza e dòighi fin setantasete, como sun trintabator. Sa Regione Sardigna, chi depet deliberare intro su trintunu de Nadale, pedit de mutzare àteras duas iscolas in sas zonas internas, chi sunt zai a puntu malu, una in su 'e Nùgoro e una in Ozastra. Sa presidente de s'Anci, Daniela Falconi, proponet de convocare una mesa urgente intre commissàrios provinciales e parlamentares sardos pro pedire unu provedimentu legislativu natzionale urgente chi firmet àteras mutzaduras in nùmene de su printzìpiu costitutzionale de s'insularidade chi pro como però non balet a nudda. Sa Provìncia e sas partes sociales ant firmadu unu documentu pro pedire de risparmiare su territòriu de un'àteru sacrifìssiu. Casteddu Sardu cust'annu puru at a èssere una de sas capitales de prima di annu in Sardigna, chin unu programma ricu de mùsica, cultura, mamentos religiosos chi at a acabare su decheoto de jannàriu. In cada cuzone de sa tzitade mannos e minores an a poder passizare e s'an a poder godire s'àghera de sa festa. Su mamentu chi totus sun isetande però est su cuncertu pro saludare su duamiza e bintibatoro chi at a bier atziande a palcu su rapper Irama e sa reina de su pop italianu Elodie. Una festa in prata in unu locu ispantosu pro isetare s'annu nobu chi biet dae como unu pore de prenotatziones. In Casteddu est cumintzada sa 'e tres editzione de su Festival culturale Ideario Ventiquattro, chi s'at a fàghere dae su dechenoe a su bintunu de Nadale in sa Manifattura. Intre sos òspites s'ex ministru de sa Cultura Gennaro Sangiuliano, sos giornalistas Gianluigi Paragone e Brunella Bolloli. Suta sa diretzione artìstica de Fabio Meloni, sos dibàtisos s'an a intreverare chin sa presentatzione de libros. Su fèstival de cando est naschiu at obietivos ambissiosos, truncare chin su conformismu, afrontare fintzas ideas politicamente iscurretas e dare una mirada alternativa a su pessu dominante in sa cultura, ma fintzas promòvere su cunfrontu lìberu e sa letura, valorizende sos libros chi depen èssere istrumentu netzessàriu pro ispartinare cultura. Sos libros comente sienda fundamentale pro sa crèschida e s'isvilupu de una comunidade e pro rapresentare un'amparu contra a su mudare in pejus de sa sotziedade cuntemporànea. Su bisu de su Casteddu in Copa Italia acabat in s'Allianz Stadium ube sa Juventus binchet bàtoro a nudda e balanzat sos cuartos de finale chin s'Empoli. Epuru s'aviu de sa partia pariat de dare ispera a sos casteddajos. In sos primos barantachimbe minutos azomai non sinzaban chin Lapadula a pustis de trinta sicundos e an àpiu fintzas àteras ocasiones bonas. Ma in su sicundu tempus, gràssias a sa crèschida de sa Juventus de Thiago Motta e a unas cantas faddinas de su Casteddu, sos juventinos an picadu su controllu poderande su restu de sa gara e mustrande totu sa debilesa de su Casteddu. Posta a banda sa Copa Italia, como depet pessare a si sarvare in campionadu, traballande pro superare sos lìmites suos, che a sa paca fortza e atza in porta, zai bida contra Atalanta e Fiorentina e difatis como su Casteddu est a sa 'e tres partias in fila a pare chi non sinzat. Duncas dae oje est traballende in Asseminello pro ammaniare sa partia de dumìnica contra su Venètzia. Zito Luvumbo s'at tròchiu unu pede in sa partia chin s'Atalanta e sos dutores sun faghende totu su chi poden pro lu recuperare in tempus pro sa partia de dumìnica. At èssere una gara dìlica chi rechedet una cuncentratzione manna.